Yonke into nami esithubeni wangishintshela, wangibiza ngomthakathi, washo ngithakatha abantwana bakhe ukuthi bangamenzeli nex and ukuthi imithi leyo bengimfundisa nguye yokulapha ngiye ngiyazi and angiyazi imithi e-deep, ngiyazi lokho naloko nguye bangangifundisa lezo zinto. Ngikhule ngingananix esikolweni, uya ngey'cathulo zakudala, hempe lakudala, unyaka makucela uceda ngehempe eliyi-one nebhruku eliyi-one. Umntwana sekhaya kuyinkinga, uyahola imali le efoster, imali le efoster bakayihola, kunemali bekumele ayibeke every month, akayibeki, uyayidla. Ubakasapota umntwanakhe waka-1999, ungamsapota ngayo umntwana loyo, uney'mpahla, uma ungaya la ahlala khona uyadla, uney'mpahla. Thina asinanix, uma ukingisona anginafokolo, ngiy'impahla engizimathayo into eyi-one, into eyi-one right through. Umntwana sekhaya ungcono ngoba ama-families yiwa amnceda ami ngezimpahla. Ubaba ukhona but ubaba.